Halo bosku, nih gua lagi nih. Di sini video yang keempat ya. Ini gue bakalan bahas tentang cara membedakan knalpot Leo Vinci sama Scorpion yang asli atau enggak yang KW. Sini gue udah buatin, walaupun udah banyak sih yang buat Leo Vinci khususnya ya, yang asli atau enggak yang KW-nya. Ini gue bakalan jelasin kalau buat kalian yang masih awam tentang ngebedain Leo Vinci asli sama yang KW-nya. Di sini gue bakalan compare, gue jelasin gimana caranya, cuma lihat foto aja. Oke, langsung kita mulai nih bosku. Oke, sesuai judul di sini yang video keempat, cara membedakan knalpot Leo Vinci dan Scorpion. Ya, Scorpion itu brand luar ya, Scorpion. Scorpion itu kalau nggak salah brand UK deh, kalau nggak salah ya UK. Nah ini yang asli sama yang replika atau nggak KW. Oke, Leo Vinci yang dan Scorpion original itu yang sebelah kiri, yang KW itu sebelah kanan. Oke, lanjut kita mulai dari yang Leo Vinci dulu ya bosku. Leo Vinci itu buatan luar, Itali, buatan Itali. Ini bendera nih, bendera. Terus ini yang pertama itu gue bakal jelasin tentang Leo Vinci yang GP Corsa. Udah GP Corsa ya. Leo Vinci kan ada banyak tuh, yang GP Corsa lah, yang Evo lah, yang lain-lain. Ada yang SBK. Sini gue bakal jelasin dulu yang Leo Vinci yang GP Corsa. Nih GP Corsa itu bentuknya kayak gini. Dan ini yang KW-nya begini. Kalian lihat dulu, nanti gue bakal jelasin ke kalian gimana ini, detailnya. Kalian lihat dulu aja, plototin sampai detail-detail. Tapi gue nggak bahas tentang yang KW yang lokal ini nih, gue bahas yang KW supernya. Gue bakal jelasin yang KW lokalnya, jelas beda banget deh pokoknya. Gue bakalan bahas tentang yang KW yang supernya. Nah, di sini gue ambil di sini ada sumbernya dari di Kyoto sama DM Dunia Motor. Kalau kalian belum lihat, gue udah sertain linknya di bawah di deskripsi. Itu kalian bisa lihat video lainnya. Di sini gue cuman mau kasih tahu ke kalian, gue bakal jelasin sih dari gambar itu. Kalau kalian dari sini gue bilang, kalau misalnya di sini baut rivet itu rivet yang mana sih bang? Ini gue bakal jelasin. Untuk yang masih awam banget ya, yang kalau udah paham sih nggak apa-apa. Nah di sini yang ori ini dari sumbernya dari di Kyoto ya. Ini distributor resmi Leo Vinci untuk Indonesia. Juga ada DM yang menjual Leo Vinci, yang jelas produknya asli semua. Di sini gue bakal jelasin yang pertama, yang GP Corsa tuh Leo Vinci yang ini yang ori ya, yang ori nih. Ini ori tuh baut rivet tuh nih, baut rivet tuh yang ini nih. Baut rivet itu yang ini, yang untuk membuka si glass wall atau peredam suaranya. Ini namanya rivet. Oke, rivet nih yang ori itu sejajar. Ini sejajar segini nih, sejajar. Jadi sama, panjangnya sama, ini kalau diginiin panjangnya sama, sejajar gitu. Terus kalau yang KW, ini Leo Vinci yang KW supernya nih, di sini kalau di ambil garis lurusnya ya, dia bakalan beda beberapa senti ke bawah dan gak sejajar. Inilah kenapa yang dibilangnya buat rivet tidak sejajar kalau yang palsu. Oke, lanjut. Oke, ini yang asli sama palsu. Ini gue pribadi ya, kalau ditanya ini aja gue juga nggak bisa bedain. Kalau nggak bisa di compare gambar begini, gue nggak tahu mana yang asli mana yang KW. Di sini dijelasin contoh emboss logo knalpot Leo Vinci asli. Ini yang contoh emboss knalpot yang Leo Vinci yang palsu. Nah gue coba pakai persepsi gue sendiri ya. Kalau Leo Vinci yang asli itu dia lebih nimbul, nggak lebih nimbul sih, jelas lebih jelas nama Leo Vinci-nya. Lihat di sini nih, kemasan Leo Vinci-nya ini dia jelas nimbulnya. Kalau yang KW atau enggak yang palsu yang supernya nih, dia nggak terlalu nimbul kalau di zoom banget. Di sini beda sih. Ini juga kelihatan beda. Oke, lanjut. Tadi kan dari emboss logo. Kemudian di sini adalah diameter inlet. Nah inlet itu yang Leo Vinci ya, yang GP Corsa atau enggak yang Evo ataupun apapun yang SBK juga beda-beda. Kalau yang GP
Corsa dulu. Diameter inlet tuh, inlet yang mana sih Om, Bang, Neng? Nah inlet tuh ini nih yang namanya inlet, kalau kalian belum tahu. Nih inlet, diameter inlet tuh yang ini, bukan yang ini ya. Namanya inlet. Inlet tuh buat masukin nih dari bolongan ini ke header yang racingnya, di racing, karena atau enggak sambungan sliponnya. Ini namanya inlet. Kalau ini ya namanya juga pembuangan, jelas out, keluar. Oke, balik lagi ke yang tadi. Nah ini inlet yang asli itu 54 mm. Inlet tuh dari sini, kalau kalian ukur dari penggaris tuh di sininya bakalan 54 kalau yang asli. Kalau yang palsu tuh ukurannya ukuran diameter knalpot pada umumnya alias universal. Jadi 50 kalau nggak 51. Ini kalian bisa lihat. Itu gampang banget sih kalau kalian mau beli. Tanya aja inletnya itu 50 atau 54. Kalau 54 ya berarti asli, udah gitu aja. Oke, lanjut. Ini gue bakal jelasin Leo Vinci karbon yang bentuk fisiknya dari bracket ya. Ini bracket juga kelihatan banget kalau terpasang di compare KW sama yang asli. Ini contoh yang punya gue yang Vinci GP Corsa yang asli. Ini kayak gini nih. Ini kayak gini, dia tuh lebih kecil. Kalau yang KW tuh lebih lebar. Ini di sini kan dijelasin strapnya lebih besar dan lebar. Lebar tuh maksudnya ini yang ori ya, yang ori kecil nih kayak gini kalau pasang. Kalau yang lebar palsu itu yang dia lebih lebar dari sini. Jadi dia bentuknya begini, lebih lebar. Dan karetnya juga beda panjangnya karena lebarnya juga beda. Sama kalau kalian beli baru, speknya tuh beda. Kalau yang ori itu lebih sederhana ya, lebih kayak buat bracket aja. Kalau yang palsu lebih besar karena ininya besar. Oke, di sini juga agak susah kalau misalnya orang awam juga untuk ngebedainnya asli sama yang KW. Ini Leo Vinci yang asli itu di sini ada penjelasannya. Contoh badge ini logo Leo Vinci yang asli. Ini contoh badge Leo Vinci yang palsu, lebih tipis dan cenderung finishingnya kasar ya. Sini gue juga jujur nggak bisa bedainnya sih kalau untuk dari foto ini. Tapi gue coba pakai persepsi sendiri. Di sini yang Leo Vinci asli yang pernah gua punya ya, memang beda. Karena gue belum pernah punya yang palsu. Jadi kalau yang asli itu pas gue pegang dia apa ya, lebih nimbul, lebih keluar logonya kayak plat gitu, cuman platnya bukan plat di repeat. Oke, lanjut. Di sini dari bentuk packing. Nah ini packingnya. Kalau kalian beli yang asli atau enggak yang palsu, kalau yang asli itu lebih besar. Kalau yang palsu itu lebih kecil. Nah kalau kalian beli baru juga, walaupun belinya contoh kalian beli yang palsu nih, kalau nggak ada yang bus yang aslinya, itu kalian juga susah buat compare. Yang jelas kalau yang asli itu lebih besar dan gitu aja ya. Kalau kalian mau beli. Terus di sini kalian bisa lihat packing dari komplimen dari dalam dusnya tuh kayak gimana. Di sini gue coba baca ya. Oke, di sini tuh cuman ada per sama di sini nih jelas banget nih dari per. Ini kalau Leo Vinci yang asli tuh di sini emang ada embosnya, ada embos Leo Vinci. Leo Vinci ada karetnya, jadi ada karet yang tulisannya embosnya Leo Vinci. Kalau yang palsu ini cuman kayak gini nih, per gini doang. Dia nggak ada embos karet dari brand itu. Oke, lanjut lagi. Ini cuma sekilas info aja ya, Leo Vinci kan ada banyak. Ini ada yang tipe yang shortnya, ini tipe Evo kalau nggak salah ya, gue udah lupa banget. Terus lanjut, nah di sini yang tipe Cobra, ini sering banget, banyak banget nih KW-nya yang tipe ini KW yang lokalnya ya. Ini jarang banget yang KW supernya, atau nggak ada atau gimana, atau gue nggak tahu. Ini Leo Vinci yang non karbon. Nah ini yang Cobra ya, bisa sebutnya Cobra. Itu gampang banget. Yang pertama dilihatnya dari sini, dari encap, ujung encapnya tuh kalau yang ori itu nggak lancip ini kan lancip nih, ini lancip banget nih, tajam di sininya. Kalau yang Cobra yang asli itu di sini nggak lancip, jadi kumpul gitu, jadi rapi kelihatannya. Terus yang di sini badge-nya tuh dia ada logo Leo Vinci, terus ada tempat buat logonya. Jadi kayak kalau diambil nih Leo Vinci-nya, itu dia ada bekas-bekas si logo. Nah kalau yang KW kan di sini di repeat, itu dia nggak ada
nggak ada buat tempat buat logonya. Jadi kalau ini dicopot ya polos, datar, jajar. Terus dari bahan ini kan Leo Vince itu ada yang stainless, ada juga yang titanium mungkin. Di sini udah beda. Leo Vince tuh nggak pernah ngeluarin yang rainbow gini nih, pelangi-pelangi, itu nggak ada. Leo Vince dari gua dari gua SMA juga nggak pernah sih ngeluarin Leo Vince yang begini nih, yang pelangi, yang warna pelangi. Itu gampang banget kalau udah pelangi Leo Vince terus pelangi udah pasti KW lah pokoknya. Terus dari pernya tuh cuma satu ya, satu biji, sama kayak yang GP Corsa, itu cuma satu di bawah aja. Jadi jangan kaget kalau misalnya beli Leo Vinci yang asli, bang kok pernya cuma satu doang. Ya, emang cuma satu dari sananya, sini cuma ada di bawah, di atasnya nggak ada. Kalau yang KW di atas bawah nggak ada. Terus sama inletnya beda. Inlet tuh yang ini nih, tadi gue udah jelasin, sama kan sama yang kayak GP Corsa tadi. Ini tuh inletnya sama 54, ini 50. Ini tuh inlet universal dah, jadi bisa masuk ke leher mana aja. Kalau yang ini 54 nih. Oke, lanjut. Nah, yang tadi gue bilang Leo Vinci ada banyak. Ini contoh aja ya sekilas. Ada Leo Vinci L ini ya, logo L jadi Leo Vinci. Ini yang SBK. Ini gue taunya boomingnya Leo Vinci ini ya dari ini. Jadi Leo Vinci SBK sebelum GP Corsa atau enggak yang Evo atau enggak Cobra muncul. Yang inilah nih, gue baru tahu Leo Vinci, brand yang Leo Vinci dari yang SBK ini. Oke, tadi udah bahas Leo Vinci, sekarang gue bakal bahas tentang Scorpion. Scorpion tuh made in UK ya. Nih, made in UK. Di sini gue nggak bahas tentang yang KW lokal. Di sini gue bahas tentang KW supernya, sama kayak tadi Leo Vinci, karena ada KW supernya nih, Scorpion. Di sini gue dapat dulu harga Scorpion ini cuman 1.200.000. Ini yang knalpot hoki gue. Kalau kalian mau tahu ceritanya ada di video pertama. Di sana juga gue dapat Leo Vinci 300.000 juga, di sana gue ceritain. Jadi untuk Leo Vinci yang asli nih, yang UK, sini gue bakal jelasin dengan compare dengan Leo Vinci yang KW supernya. Ini mungkin kalian banyak yang belum tahu kalau ada KW supernya yang Scorpion. Oke, lanjut. Nah, di sini yang KW lokal dulu ya. Ini gue bakalan cuma jelasin sebentar aja ya. KW lokal tuh satu slide aja. Ini tuh yang ori tuh di sini encapnya kayak gini. Dia ada timbul lasan lagi. Kalau di sini polos stainless, dan di sini timbul cincin gitu. Terus sama karbonnya beda. Karbon Kevlar yang Scorpion asli itu seratnya kelihatan. Kalau yang KW itu stiker. Kayak gini, kalian bakar juga lah bakalan langsung ciut atau meleleh. Sama bracketnya dia pasti besar. Ini bracketnya begini. Kalau yang KW itu kecil, terus ada pasti dikasih karet yang kayak pada umumnya deh. KW pada umumnya. Terus yang Scorpion yang ori, yang Scorpion sini nih, di sini tuh kecil logonya. Kalau yang KW itu besar. Ini KW lokal ya. Kalau KW super nanti ada lagi. Sama di sini nih. Kalian bisa lihat di sini pas dari slenser ya. Ini hitungan slensernya dari sini sama sini. Itu ya ada timbul stainlessnya lagi. Kalau dari sini langsung di iniin lapis stiker karbon. Jadi beda sama pernya atau enggak barcode. Kalau ini atas bawah ya. Di sini tuh pernya yang Scorpion tuh adanya di sini. Adanya di sini nih, yang gabungan karbon gitu. Kalau yang KW kan di sini di stainless. Oke, itu yang untuk yang KW lokal ya. Lanjut gue bakal jelasin tentang yang Oke, ini coba tebak dulu nih 10 detik gue bakal kasih foto. Gue pernah punya knalpot Scorpion. Ini kalian coba lihat aja dulu. Nah, ini ori atau KW? Kalian coba jawab aja di sini. Dalam hati coba. Tadi kan gue udah bilang kalau yang ori ini reginya, terus logonya kecil, untuk karbonnya gini. Ini ori atau KW? Coba jawab aja dulu dalam hati. Udah belum? Udah. Ya kalau udah, gue kasih foto yang lain. Kalian lebih paham. Nah nih. Oke, lanjut lagi ya foto lain. Nah, ini
Scorpion. Kalian lihat bracketnya, lihat karbonnya, KW apa KW? Masih pertanyaan yang tadi ya. Oke lanjut. Nah di sini nih udah lebih detail, KW atau KW. Udah yakin nih sama jawabannya? Oke nih jawabannya nih bosku. Oke, jawaban. Kok gitu doang bang? Ya emang ini jawabannya. Kalau malah ketawa, coba lihat lagi. Nah, ini adalah artinya KW. Wak tuh KW ya. Ini KW. Tadi tuh gue kasih fotonya yang di motor gue itu KW yang supernya ya, KW. Ya KW supernya lah. Kalau di handphone tuh KW super. Oke lanjut, nih gue bakal jelasin ke kalian. KW itu yang tadi gue kasih itu KW Taiwan atau enggak Thailand. Gue juga kurang paham dari mana. Di sini gue bakal detailin. Nah, di sini yang ori yang UK ya. Yang Scorpion UK karbonnya tuh dia ngedoff. Dia nggak sekelimis ini, nggak sebening ini. Kalau kena bis tuh dia bakalan. Kalau yang ori dia kayak ada tekstur. Terus yang KW di sini ada sambungannya. Kalau kalian tadi lihat foto yang gue kasih, di sini ada kayak sambungan dari karbon yang ini ke karbon ini. Jadi ada sambungannya di belakangnya. Oke, di sini bracketnya beda. Bracketnya kalian lihat. Kalau yang ori itu dia lebih kayak sunglass warnanya. Kalau yang KW itu yang KW supernya dia warna stainless ya. Warnanya stainless. Terus di sini kalian bisa lihat sama barcode. Nah, kalau yang ori itu ada barcode. Ada serial number. Kalau yang KW supernya nggak ada. Sama lubang inletnya beda. Oke lanjut. Nah ini yang lebih jelasnya nih. Tadi KW Taiwan sama Thailand. Di sini logo Scorpionnya kecil dan nggak ada repeatnya. Kalau kalian lihat, yang ori ini dia nggak ada repeatnya. Kalau yang KW super dia ada repeat. Ini repeat paku repeatnya di sini nih. Kalau yang KW ada paku repeatnya di logo. Kalau yang ori nggak ada, jadi polos sama stiker. Terus nih panah yang ini nunjukin serial number yang tadi gue bilang, part number. Kalian bisa cek kalau beli yang ori ya, cek part number ini langsung ke website Scorpionnya. Oke, terus dari sini baut repeatnya beda. Kalau ini lebih halus, ini lebih nimbul kalau yang KW. Karena ini Scorpion yang red powernya ya, jadi di sini ujungnya tuh kalau kalian lihat di belakangnya dia ada warna merah. Di sini ada cincin warna merah kalau kena blitz atau enggak malam tuh warnanya merah di sini. Kalau panas deh ujungnya. Oke, udah tahu sama ujungnya beda. Ini kasar. Nah, Scorpion kan ada banyak, ada yang enggak Scorpion RP1GP itu yang tadi yang gua kasih contoh fotonya itu yang tipe RP1GP. Nah, ini yang Scorpion circuit. Kalau kalian tahu yang circuit ya ini Scorpion circuit. Circuit tuh yang ori itu gampang banget sih dibedain. Itu yang pertama ya jelas dari sini. Di sini dia ada kayak plastiknya plastik doff, terus sama ininya ada DB Killer sama emblem Red Power, juga Scorpion Red Power. Di sininya ada warna merah. Kalau yang gue bahas yang ori dulu deh. Nah yang karbonnya ini dia layernya lebih besar daripada yang KW. Ini kan KW stiker karena dia rapat-rapat. Kalau yang Scorpion yang circuit yang aslinya itu lebih besar jaraknya, jarak karbon. Terus sama logo Scorpion Red Powernya tuh sama kayak tadi yang RP1GP, dia nggak ada repeatnya, ini stiker aja. Karena kalau stiker ini juga gampang buat. Terus yang untuk yang circuit paling gampang dibedainnya itu dari bracket. Kalau bracketnya itu dia permanen untuk yang circuit, jadi dia emang udah jadi satu sama si silencernya bosku. Nah kalau yang KW ini gue bahas yang KW. Kalau ini dia tuh kayak plastik, cuma plastiknya plastik tipis. Terus sama di sini karbonnya karena karbon stiker. Nah kalian bisa gampang lah kalau panas tuh bakal meleleh. Logonya dia lebih besar dan kayak gini. Beda kalau kalian lihat asli pasti bakalan beda. Terus sama bracket ya, bracketnya kayak bracket pada umumnya, KW pada umumnya kayak gini. Terus sama inlet
spare-nya tuh beda. Kalau yang ori kan adanya di sini nih. Ini ori adanya di atas ini sama di sini. Kalau yang KW tuh adanya nih ikut di sini, lubang inlet. Oke. Nah ini untuk yang performa sama suara, gue make di RP1GP ya, karena gue udah pernah punya yang KW Super sama yang ori. Nah ini bisa kalian lihat, yang RP1GP itu kalau makin ditarik dia makin suara juga makin gede. Nah kalau yang performanya yang KW Super ya, itu nggak sedrastis yang ini. Jadi kalau gue tarik sampai itu dia malah turun performanya, jadi napasnya nggak panjang. Kalau yang ini panjang banget yang ori. Terus sama suaranya, kalau yang KW walaupun KW Super pas gue tarik suaranya sama keras bulat, cuman di ujung pas kalian udah RPM 8000 atas itu bakalan turun suaranya, nggak keras lagi. Kalau yang ini masih stabil. Ini pengalaman gue pribadi ya, gue nggak pakai dyno-dynoan, ini via ya daily use gue aja. Oke lanjut, sini gue bakalan jelasin tentang harga. Kita bahas tentang yang Leovinci dulu ya. Leovinci dulu. Di sini barunya itu 2 jutaan, tapi ada juga yang 1,8 tergantung brand si Leovinci sama untuk motor apa dulu. Ada juga yang di bawah 2 juta kayak buat CC 150 juga ada sebenarnya. Terus yang bekas pasarnya 1 jutaan lah. Gue ambil yang umumnya aja ya, yang Leovinci yang orinya. Terus yang KW ini untuk yang KW lokal ya, 300.000 untuk KW lokal. Terus yang bekasnya 150. Untuk yang KW Super nih, untuk barunya nih 11-12 nih. KW Super yang tadi Leovinci yang GP Corsa. Harganya disamain, jadi biar kalian nggak tahu mana yang asli mana yang KW, jadi harganya sama. Oke, di sini untuk Scorpion. Scorpion tuh barunya 6 jutaan ke atas ya. 6 jutaan ke atas, terus bekasnya 2 jutaan, walaupun gua pernah dapat 1.200.000 juga untuk yang Scorpion. Dan Leovinci yang GP Corsa 300.000 itu karena hoki mungkin ya, nggak umum orang jual pasaran, tapi gue pernah dapat segitu 1,2 dan gue nggak jual akhirnya. Di sini bekasnya 2 jutaan ke atas ya. Ini terus barunya 300.000 nih untuk yang KW nya, terus yang bekasnya segini, kalian bisa bandingin sendiri. Oke lanjut, di sini gue bakalan jelasin tentang tips sama trik kayak biasa aja. Kalau kalian mau beli baru atau bekas yang langsung lihat video ini mungkin masih belum paham sama tulisan ini, kalian bisa lihat langsung di video pertama itu gue udah jelasin sama tulisan ini. Oke lanjut, kalau kalian mau lihat video lainnya yang gue bahas ya, yang selain PowerPoint itu KW atau enggaknya gue compare, kalian bisa lihat di video gue lainnya. Gak cuma Leovinci sama Scorpion aja, itu gue udah banyak Yoshimura, macem-macem deh pokoknya. Nanti gue bakal buat juga tentang top knalpot lokal yang recommended banget, yang pokoknya yang udah bangun nama sendiri deh, itu gue jempol, gue sebut. Nanti gue bakal review juga. Oke, kalau kalian suka dengan video ini jangan lupa di like nih, jempol, terus komen, share kalian teman-teman kalian nih, jangan sampai ketipu. Terus kalau masih yang belum tahu, langsung aja tunjukin video ini biar mudeng langsung. Karena gue pribadi, kalau gue sendiri ya, kalau orang awam cuma ngeliat itu, ngeliat foto-foto terus gue baca tentang inlet, terus repeat, terus bracket tuh apaan. Nah, gue nggak bakal tahu kalau gue nggak dibikin begini. Oke, jangan lupa subscribe nih, tombol yang merah atau berlangganan nih gratis, chat aja, terus WhatsApp gue aja kalau kalian mau tanya atau masih belum mudeng juga yang tadi gue udah jelasin di video ini. Bang, ini ori apa KW sih, gue masih belum paham, ya tanya aja, nggak apa-apa. Kalau gue masih bisa jawab, terus masih ada waktunya, ya pasti gue jawab. Atau kalian mau jual Leovinci-nya, malas ngiklanin, kalau harga cocok, mantep, gue angkut bosku, tenang aja, poles. Oke, segitu aja video yang untuk Leovinci dan Scorpion. Nanti gue bakal review juga knalpot itu. Oke, see you di video lain nih bosku. Thank you.